aku mau unboxing top one dan olala. Olalanya tinggal dikit, jadi aku beli 3 aja. Dan top one yang mau harganya gopean, aku langsung beli 6 dan gratis 1. Yeay. Nah, sebelum lanjut video aku, jangan lupa untuk klik like and subscribe ya di bawah. Karena subscriber aku kan udah 35. Subscribe sampai 40 dan sebanyak-banyaknya kalau bisa sampai 50 subscriber. Yeay. Oke, dari yang dikit dulu aja ya. Aku bakal unboxing kayak di youtuber-youtuber yang lain yang kayak keren-keren banget sih. Tapi dia modal-modalnya kayak gede-gede. Cuma aku dari 6.000 dulu ya. Oke, pertama-tama kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Ini banyak palanya. Sini dia. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bentuknya seperti ini guys. Ini enggak. Kita cobain terlebih dahulu ya. Crunchy, enak guys. Kan? Teman-teman masih nggak dapet, jadi ini hadiahnya duit gitu. Enak banget. Bismillahirrahmanirrahim. Masih belum meruntung. It's okay, nggak apa-apa. Penting lagi deh. Sama mau dapet lagi, nggak apa-apa. Aku cuma 3 doang. Kita kumpulin dulu ya ke sebelah sini. Oke, satu tempatnya lagi buat top one. Kita gunting satu-satu terlebih dahulu. Gunting ya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dapat berkah. Itu dapat hadiah gitu loh. Oh, nggak bisa kebuka guys, susah. Ya, kosong guys. Jadi tuh bentuknya tuh kayak gini nih. Nanti di tengahnya tuh biasanya ada duitnya. Cobain yuk. Bismillah. Enak guys. Suka-suka. Next kita buka deh. Alhamdulillah guys, ada guys. Jadi aku ada kayak kepingan 1000. Lihat gak tuh? Iya ada. Sekarang kita remukin terlebih dahulu ya. Oke. Dapet 1000 guys. Lihat gak? Dapat 1. Oke, jadi caranya tuh harus diremukin terlebih dahulu. Next kita buka yang kedua, yang ketiga maksudnya. Udah tau udah gak kelihatan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kosong lagi, gak apa-apa. Sekarang yang keempat. Oh deh, gak kelihatan. Ya masih kosong. Oke, apa? Tinggal kecil guys, ya nggak kerasa banget gitu. Coba deh dari sini ya. Oh lihat aja beruntung. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka. Kok enak? Ya, ini kosong lagi dong. BTW cuma buat seru-seruan aja loh ya. Tadam, kosong lagi. Tidak apa-apa. Yang penting sudah dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka lagi. Kosong lagi guys. BTW ini jajarannya coklat-coklat semua loh. Bismillah, semoga yang first terakhir ini kita dapat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita prolog dan aku gak ngeliat sama sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lihat dan hasil kosong. Oke, udah habis semua ya, udah gak ada lagi. Dan kita akan unboxing yang ini. Ini sedotannya tuh sebenarnya duitnya gak sih guys? Aku bingung. Atau emang buat ganjalan doang gitu mungkin. Yeay, dapat balik modal 1000. Kagak apa-apa dah, 1000 doang. Nanti disolatin itu duitnya mungkin biar nggak nempel di cikinya. Dan 1000. Oke, sekarang topan kita makan. Kita bersih dulu ya. Topan kita makan dulu ya. Bismillah. Tadi yang udah kita makan.
enak sama guys. Enak banget. Lalu jatuh. Oke, dulu ya video aku. Oke, kalian sekali lagi bagi yang belum subscribe and like, mohon subscribe-nya karena gratis. Oke, so bye bye. Kok gelap?